Ogiye kunyaruka none twashize none injira aho tugenda kuzogura tuteye. Sinakwereka inzira. Jewe ninjira igihe winjirayo bwa mbere twarinjira. Nyaruka rero, ngira ningoga, ngira ningoga, nyaruka. Okay, ogiyo twumvikane, ogiyo tugende kavyamabanya none. Dodora, nyaruka. Ukabasha gukomeza ibisahani. Aha rero ibitugenza we ntakibona ibiki. Oya, mubwire ibyo mbona umenga agwaye ubuya mukibona. Yego kweli. None manza muze. Okay. Ari hehe? Munyereke. Oya, nyereka, nyereka. Muza muteye induru mushakije. Je nimunyereke, nimunyereke nyambara uwo muntu. Tukwereke. Witwa ngo nyambara ngo ninde? Yitwa gute? Habaye iki? Yitwa nde? Ndamumushakira iki? Ewe komanda yantereye umwana inda, niwe Asha, nkeneye, bwa niwe buguruguru, nkeneye, bwa niwe buguruguru, nkeneye. komanda. Mumpamagarire. Komanda. Umwana wanje, yemwe, ndakubwira, ndakubarira mwana, urabona yo unkoreye kabisa, uramara maje n'ukuri. Ewe, ndambaye ibara mu bandi bavyeyi mana. Mumpamagarire uwo mukoma. Utore iryanda. Eh? Barakuzanira umwana. Nene. Uyo. Genda utore iryanda. Bakuzanira umwana urebe. Itore. Genda utore. No siko wawe. Iba y'umuceri n'ibiharage. Ashi we bwa buguruguru bwawe, genda utore iryanda yawe. Inde? Barakuzaniye, genda utore. Mana. Genda hama ijya nanjye. Hirya kaya kabaro ubona hajya. Ujya anya gwa rusi. Ewe. Ngo nibiki? Wewe nyene niwe wantereye inda umukobwa wanje. Yesu, Mariya mawe, reka senge kwanza. Usenga, usenga iki? Nta byo gusenga birimo. Buguruguru bwawe. Oya, gusenga tubishyira ku ruhande, umanze umbwire umwana wanje ukuntu byagenze. Amenyera gutwenga jewe. None se. Igihe mwabikora kutavuze ngo amenye aragutwenga araya. None? Manze uhaguruke Oya. umbwire. Mugabo twumve. None wumva Reka senge ana kwanza. ikigo. Manza mureke. Umviriza, none iyi nda mwarayipimishije musanga ariya komanda. Mumbarize sha. Iyi ndingana n'utwe gwiwe. None ubona. Nini we? Reka navyivugira wenyine. None uri None urutwe umuvugizi. Nimba ari utwe rwonyene mu nda. Mu nda hari utwe Kwanza rwonyene. usanga uri n'umukozi. Oya, umviriza. Wenda uri umukozi wewe. Mugabo. Uyu tuvukana turamahasa. Navyo kuvugana Ubwiza ubona kubwire. ubusa imusa manzi. We manzi utekereze, manzi utekereze. Nimusa. Nimusa, reka kwigirisha. Manza umvirize none kuko manda umvirize n'ababwire. Manza mumvirize none. Oya. Kuko manda afise urutwe runini. Nta rutwe. Aha mu nda hari urutwe gusa rero. Hari urutwe. Mumbarize. Utekereze. Ahubwo nyene. Ari uyu mutwe wanje ngaha. Umviriza. Kandi hari. Umviriza. Ivyo vy'urutwe ushire ku ruhande. Nimumurakure kwanza. Manza Muhamagara mumurakure. abatware. Inda si yakoma. Hamagara. Duhamagarire abatware batumvirize. Uyu mukobwa ndamuzi naha komanda nihaza turavukana, none yoba asumba gute? Ubwo ndavuga naje ntera inda rero. Uyu ni umwana, ntubona ko tunareba? Uyu ni ihasa. Jewe jewe umwana nka jewe ari ndajenera jewe umwana nka jewe. Reka kumbwira ngo Yes. Wari utamenya iyo ndasiba. ivyo umwana, umviriza rero ndababwira. Abwo. Mwase ko tubijana bukebu. Nimba uvyemera. Ngiye kurondera abashinga ntahe. Ihasa ryawe. Nimba umviriza. Ngiye kuzana abashinga ntahe Uvuze batwumvirize. ko ari umukobwa wawe. Ni umukobwa wanje. Nimba uvyemeye, ubona jewe ko gore wituri hasi, ubona je notera inda, maze upime n'uyu une tuvukana akayigutera, uzuba ndayimutera. Ayitere jewe. Kandi ni Nubona Yesu. Nyoko bukwe. Jewe. Mwumvise ndababwire, mwumvise ndababwire, twe na komanda dufite imyaka 12. Ivyo navyo vyo kuvuga ngo aratera inda ni ihasa ryanjirira. Reka tugende kurondera abashinga Genda. ntahe. Genda. Abashinga ntahe batwumvirize. Abangera ukunzungurutsa mwiriwe n'ubwenge numva bwamaze no kuyaho. Oya, aho tugeze. Okay, tumaze, okay, twigane mu mushinga ntahe kugira ngo kamanda. Ibiki? Umushinga ntahe kidunyurije, nukuri mfise ingorane. Niki? Urazira umushinga ntahe twatoye. Ashije ni umushinga ntawe. Yo, umukobwa wanje bamuteye inda. Bamuteye inda? Bamuteye. Ninde yamuteye inda? Je sinzi uwo muntu yamuteye inda. None mwabivuganye? Mushinga ntahe ngo ugende kutwumviriza, je nukuri oya byananiye. Yayihakanye? Ngo sigwiwe. Ku mutumba je ntwara umuntu ashobora kwihakanira. Yambwiye ngo ni umwana yo. Tugende, Ingo tugende, tugende ngo tugende n'ukuri. Umutumba je ntwara. Ingo mushinga ntawe Uzoba wabukoze mbaho. utwumvirize. Tugende munyereke uwo muntu. Yaruka tugende nubona ko twari tumushinga ntawe. Bakayihakana. Oya. Naba hamagara umuntu yateye inda uyu mukobwa. Reka ndamuhamagara. Oya, garuka garuka garuka. Naze, naze. Ni wateye inda. Inda jewe. Uyu ni umwana. Turi hasa n'uyu. Uyu mwana. Uyu ni umwana. Genda muhamagara uwo muntu yateye umwana. Giti. None mushinga. Uriko uravuga bagenda guhamagara uwundi kandi ari uwo Uyu, nyene. bahamagara. Mushinga ntawe nawe n'ukuri. Uwo siwe jena. Umviriza, kidunyuri kidunyuri, wari umukuru w'umutumba ngahanye. Uyu mwana uyu ni ihasa ryanje, ubona yoteri. Mwene mureme aba ago we wa mukobwa we nuzi umuntu aguteye inda. Uyu mwana w'imyaka 12. Oya none mushinga Genda- ntawe rusize. Genda murondere umuntu yateye inda. Oya n'ukuri mushinga ntawe. Uyu nawe abo ni mumupira. Nibasohoke. Nimusohoke, nimusohoke. Nimugende. Sarenda. Sohoka nimugende. Ndindira. Sigaraho muhiri wanje ntuza. Giti. Muhiri wanje ntuza. Umviriza, umviriza, apari ibyo kuririra ngaha, genda muri iyo kubarabara. Genda iyo mwahuriye nimwe muhazi. Tubamene kwa mwana, genda, sohoka. Ariya. Sohoka. Kurura. Sohoka. Ngahanye twe hari inda dutera ngahanye, genda hariya. Eh, None mbiza twumvikane, noneho igenda warayiteye none. Mani. Ingo ndakubwiye. Karaguciyemo.